Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat body repair Kang Bewok dimanapun Anda berada, dan salam damai sejahtera untuk kita semua. Apa kabar sahabatku? Mudah-mudahan sahabat body repair semuanya selalu dalam keadaan sehat walafiat, tidak kekurangan sesuatu apapun, dan tentunya juga bahagia bersama keluarga. Amin amin ya robbal alamin. Baiklah sahabat, seperti biasa, channel body repair Kang Bewok akan selalu menampilkan konten-konten video seputar dunia bengkel otomotif dan berbagi pengalaman khususnya dengan sahabat-sahabat pemula yang lagi kehausan dengan ilmu pengetahuan seputar dunia bengkel khususnya body repair atau perbaikan bodi mobil. Dan di video kali ini body repair Kang Bewok akan menampilkan video cara memasang roof baru atau plat atap plafon atau atap mobil yang cara pengelasannya dengan cara dicor. Bagaimana proses cara kerjanya? Silahkan simak video ini sampai selesai agar supaya sahabat pemula bisa mendapatkan sesuatu yang pastinya bermanfaat. Dan sebelum ke tahap pengelasan, untuk bagian depan terutama bagian bingkai kaca dikontrol dulu jarak dan ukurannya, dan apabila ada kacanya lebih baik kacanya dimalkan dulu, dipasin agar supaya sebelum ke tahap pengelasan untuk posisi kaca dipastikan sudah aman. Dan untuk bagian belakang jarak tengahnya di kabin atau di bodi ada titik lasan yang seperti ini, itu harus sejajar dengan lubang yang ada di tengah plat roof. Dan untuk bagian sebelah kanan ada nut pinggulan plat roof, itu harus sejajar dengan nut pinggulan quarter panel. Setelah jarak, posisi dan ukuran semuanya dipastikan sudah aman, barulah ke tahap pengelasan. Dan cara pengelasannya ngelas yang dicor atau ngelas yang dipen. Dan perlu sahabat ketahui kalau posisi roof yang sudah nempel ini belum dielas satupun, baru dikunci dengan baut di belakang kiri dan kanan, di depan kiri dan kanan. Dan proses pengelasan atau pengecoran itu harus diurut, jangan diacak. Maksudnya jangan dielas antara ujung dengan ujung, jadi harus diurut, mau dari kiri ke kanan juga boleh, dari kanan ke kiri juga boleh. Yang penting jangan diacak atau dielas antara ujung dengan ujung. Dan setelah semuanya dielas atau dicor dengan urutan dari kiri ke kanan atau dari kanan ke kiri, untuk memperkuatnya mau ngelasnya atau pengecorannya secara acak juga tidak apa-apa, yang penting awal pengelasan jangan diacak. Dan kenapa mengawali pengelasan atau pengecorannya dari belakang? Karena posisi bagian belakang posisinya stabil, sementara bagian depan posisinya sudah berubah seperti bingkai kaca dan tiang-tiang yang lainnya sudah berubah. Jadi untuk mengawali pengelasannya dari posisi yang sudah stabil. Dan sambil menyimak video ini, buat sahabatku yang baru mampir ke channel ini, saya ucapkan selamat datang dan selamat menyimak video-video dari body repair Kang Bewok. Dan agar supaya sahabat tidak ketinggalan kalau channel ini upload video terbaru, silahkan tekan tombol subscribe-nya, lalu nyalakan juga lonceng notifikasinya, dan ditunggu juga komentarnya. Kalau sudah, saya ucapkan terima kasih. Dan perlu sahabat ketahui bedanya pengelasan atau pengecoran plat roof minibus sama plat roof pickup
itu berbeda. Apa yang membedakannya? Yang membedakannya kalau pemasangan atau pengelasan roof minibus, sebelum ke pengelasan sekelilingnya harus dibor dulu, sementara kalau pickup itu tidak perlu. Dan kenapa yang membedakan minibus itu harus dibor dulu? Karena tulang untuk dudukan plat roof minibus itu lebih tebal daripada plat roof, dan agar supaya memudahkan dalam proses pengelasan, sebelum ke pengelasan plat roof sekelilingnya dibor dulu. Dan cara pengelasan atau pengecoran plat roof minibus itu biasanya memakai kawat kuningan dicampur kawat biasa. Maksudnya pengecoran atau pengelasannya jangan semuanya pakai kawat kuningan, itu harus ada pengelasan atau pengecoran yang memakai kawat biasa. Dan untuk pengelasan atau pengecoran plat roof mobil pickup itu tidak perlu dibor, bisa langsung dilas atau dicor dengan kawat biasa dan tidak perlu memakai kawat kuningan. Jadi itulah yang membedakan pengelasan atau pengecoran plat roof mobil minibus dengan pengecoran pengelasan plat roof mobil pickup. Dan buat sahabat body repair yang belum sempat nonton atau menyimak video sebelumnya, dari mulai proses pembongkaran sampai proses perangkaian panel bodi mobil ini, silahkan simak videonya, dan untuk linknya sudah saya siapkan di bawah video ini. Untuk proses pembongkaran dan pengetokan, linknya ada di nomor 1, dan untuk proses perangkaian bodi panel mobil ini linknya ada di nomor 2.
Dan seperti inilah hasil keseluruhan perbaikan kabin Suzuki Carry Pickup yang ringsek, dari mulai pembongkaran, pengetokan, dan perangkaian sekaligus memasang plat truk yang baru. Alhamdulillah semuanya sudah beres, tinggal melanjutkan ke tahap perbaikan atau repair baknya yang penyok. Baiklah sahabat, di video kali ini cara memasang plat truk baru dan sekaligus dengan cara teknik pengelasannya saya cukupkan sampai di sini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat, dan insya Allah kita ketemu lagi dengan video-video selanjutnya. Dan seperti biasa, Kang Wewok tidak lupa mengucapkan terima kasih buat sahabatku yang sudah subscribe, like, dan komen. Dan buat sahabat yang belum subscribe, silahkan subscribe agar supaya sahabat tidak ketinggalan kalau channel ini upload video terbaru. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.